Нефтчеләр һәм машина эшләүчеләр яшәгән Ишембай ҡалаһының завод-фабрикаларында эшләп, хаҡлы ялға сыҡҡан ҡатын-ҡыҙҙары кис һайын мәҙәниәт һарайына ашыға. Тырыш хеҙмәт менән дан алған Ишембай халҡының мәҙәни тормошо ла гөрләп тора. Республика, Рәсәй кимәлендә иң яҡшылар исемен алған Илһам, Юрматы, Рябинушка, Йәншишмә, Моңдарья ансамбльдәре бар бында. Урыстар да күп, татардар да бар, сыуаштар һәм әлбиттә башҡорттар. Ниндәй моң ағыла уларҙан? Башҡортостандың тәбиғәте, Башҡортостандың булмышы һәм Башҡортостан тауышы. Ишембай ҡалаһының Моңдарья йыр ансамбле Санкт-Петербург ҡалаһында үткән Бөтә Рәсәй халыҡ йырҙары фестивалендә беренсе дәрәжәле диплом яулап ҡайтты. Жюри ағзалары беҙҙе бик матур итеп ҡабул иттеләр. Беҙ беренсе йырҙы «Һылыу ҡыҙҙар» Фоменков эшкәртеүендә булған әҫәрҙе матур итеп сығыш яһаныҡ Ҡурай менән һәм артабан Афарим Акчурин эшкәртеүендә «Әйҙә бейеп ҡал» дигән йырыбыҙҙы башҡарҙык. Һәм булған жюри ағзалар түҙмәйенсә, алар уже йыр уртаһында шыла бара беҙгә алға табан шылалар, ошайтып шыла, ҡулдары менән сәпәкәйләп, аларға беҙҙең сығыш оҡшаны. «Волшебная феерия» тигән фестиваль һәүәҫкәр йырсыларҙың ижадын күтәрә торған абруйлы майҙан. Фестивалгә бөтә илдән килгән 100-дән ашыу сағыу төркөмдәр араһында Башҡортостандың һәүәҫкәр йырсылары беренсе булды. Халыҡ-ара фестивалдә Моңдарья ансамбленә аһәң һәм көс биргән милли уйын ҡоралыбыҙ, әлбиттә, Ҡурай. Ҡурайҙың тауышы ул кешенең йырлау тауышына бик яҡын. Һәм йырсының артынан Ҡурайҙа уйнай белеп уйнаһаң, ҡолаҡҡа ятышлы сыға. Сығып уйнаным бит инде, күкрәк менән уйнайым. Ҡурайҙа шундай не бар, созвучие тип, обертон менән уйнаған саҡта 3 тауышҡа тиклем бер ыңғай сығарырға мөмкин. Шунан анда мына гран-при алған казачий ансамбль беҙгә шул хәтлем нитеп яҡшы яҡтан ҡаранылар. Беҙҙең конкуренттар тип нитеп ҡараманылар, һоҡланып ҡаранылар. Аптырап дигән андағы оло апайҙар, ағайҙар, нисек инде ул, мына һин бер көпшәгә генә өрәһең, 5 кенә тишеге бар тип аңлатып күрһәтеп торҙом инде. Нисек ундай моң сыға ул? Нисек 2-3 тауыш сығып китәһең ул бер ыңғайҙа тип. Ул бит был инструментҡа хәҙер 1000 йылдан артыҡ эпостар да бар, бөтөн нәмә, ул тарихта бына иҫбат ителгән был инструменттың бик боронғо икәнлегенә, борон-борондан килгән шундай беҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙың моңо ул Ҡурай тип аңлатып бирҙем инде. Үлән Ҡурайҙы алып барып, сәхнәлә киҫеп, ана Йомабай Иҫәнбаев эшләгән итеп, шунда уҡ шул Ҡурай менән уйнап ебәрергә шундай возможность булманы, үкенескә ҡаршы, әммә беҙ аны Йомабай Иҫәнбаевты ҡабатларға тырышырбыҙ киләсәктә.
Һыналган ҡорос һынмай тиҙәр. Башҡорт халыҡ йырҙарын башҡарыусылар да донъя сәхнәләрендә, йыр-моң бәйгеләрендә даими ҡатнашһа, шағир әйтмешләй, йыр һәм дуҫлыҡ бүлешкәндән артыр ғына. Безнең халык йырдары шул хәтлем мөлаем, күңелгә ятышлы, ансамбльгә йөргән хатын-кызлар да йөрһү күреп кайтыр. Барып уйнап көлеп кенә кайту түгел, ниндәйдер фәһем алып кайту, кешенән сит йөрдә эшләгән кеше, яшәгән кешенең ничек яшәвен карап, бәлки фәһем дә булыр дип, шуның өчен уңышлар теләйм. Әйдәйенгә бейеп қал деген әсәрдә безнең ҡул сәпәкәйләү бар бит инде. Шуның өсөн шул моментҡа еткәс тә, ҡул сәпәкәйләй башлағас та, беҙгә ҡушылып жюри ағзалары сәпәкәйләй башламаһыннармы? Инде йылмайып һәм матур аккордтар менән беҙ шундай матур итеп сығыш яһап, шул әйдәйенгә бейеп ҡал дип күңелле кәйефтә үҙебеҙҙең сығышыбыҙҙы йомғаҡлап ҡуйҙыҡ инде. Моңдарья ансамбле халыҡара фестивалгә сығыу һәм уңышлы сығыш яһау серҙәре менән ихлас бүлешә. Килеп керҙе положение. Ҡулыма килеп эләкте лә, мин уҡый башланым. Уҡыным да, шан мин уйлай башланым, ниндәй беҙҙең әҫәрҙәр бар, ниндәй беҙҙең репертуар бар. Һәм булған положениеға үлсәп ҡарайһың бит инде. Мин нимәкә эшләгәнмен, беҙҙең нимәкә эшләнелгән, эшләнелмәгән, һәм ондағы булған требованияларға ниндәй анда критериялар бар. Шул критерияларға кертеп, шул критерияның кимәленә еткертеп, шул репертуарҙы сығарырға тырышаһың бит инде. Иң беренсе ҡыйыулыҡ кәрәк. Апайҙарым киләләр миңә, йөрөйҙәр. Республика кимәленә сыҡтык, беҙ халыҡара конкурсында беренсе урын алып ҡайттык. Именно ҡыйыулыҡ булғанға. Милли йыр ансамбльдәре һәр төбәктә бар. Уларҙы халыҡ йыр һөйҙәрен еренә еткереп һәм заманса балҡытып башҡарырға өйрәтеү мәҙәниәт эшмәкәрҙәренең бурысы. Ишембай ҡалаһының ғына түгел, бөтә ошо гүзәл Башҡортостаныбыҙ исеменән барыуына бик ғорурландык. Икенсенән инде Санкт-Петербургта сәйәхәт итеп йөрөгән ваҡытлар. Бик матур ерҙәр. Царское село дигән ергә барған ерләр, Петропавловская крепостҡа барған ерләр. Искитте инде шул хәтле матурлар ерләр бар икән. Таҙалыҡ, шул хәтле тәртиплелек анда. Беҙҙе лә бик яраттылар шикелле, оҡшаттылар. Башҡорт һылыуҡайлары дип исем ҡуштылар беҙгә. Шуның арҡаһында тип уйлайым, костюмдар матур булды бит инде. Бөтөнө һоҡланышып костюмдарға ҡаранылар беҙҙең. Ҡайбылар тотоп ҡарайлар хатта. Мына конкурста ныҡ итеп тырышып, үҙебеҙсә бөтөн көсөбөҙҙө һалып, сығыш яһаныҡ бит инде. Уларҙың ышаныстарын аҡларға тырыштыҡ. Беҙҙең ошондай мәҙәниәт белән бик ныҡ ҡыҙыҡһындылар. Анда ҡурайға бик иҫләре киттеләр. Беҙҙең йырлаған тауышты нисектер мына йылға тауышы белән йылға сылтырап аҡҡан тауыш шамаҡ сыға тип шундай һоҡланыу белдерҙеләр инде. Шуға беҙ бик ғорурландыҡ. Башҡорттар тураһында бик күп белеп бөтмәйҙәр. Шуңа ниндәй халыҡ ул тип һорайҙар. Күбеһе шуңа үҙебеҙҙең мәҙәниәтте күрһәтеүебеҙгә бик шатбыҙ.
Беҙҙең кейемдәр менән бик һоҡланыу, беҙҙең йырҙар менән, беҙҙең ҡурай менән ҡайҙа барһаҡ та бөтәһе лә һоҡланып, бөтәһе лә беҙҙең эргәнән китмәй. Беҙ менә беренсе урынды тигәс тә, ҡалғандар килеп ҡосаҡлап алып, бөтәһе лә бер-бер өсөн переживай итәләр, бер-бер өсөн шуныһы йылы ҡараш, ҡайҙа барһаҡ та беҙгә йылы ҡараш. Халыҡ бик беҙҙең яҡтағы һымаҡ, беҙҙең башҡорт халҡына оҡшатып ҡайттым мин дөрөҫөн әйткәндә. Беҙҙең башҡорт халҡы бит тоже кешегә ихтирамлы, ҡайҙа барһаң да яҡты йөҙ, шундай яҡшы һүҙҙәр менән. Урам буйында хатта береһенән берәй һүҙ һораһаң, белмәйбеҙ бит, йөрөй белмәйбеҙ. Һораны һинән береһе лә отказ үтеп китмәйҙәр. Матур туптап, аңлатып ҡайҙа икәнен аңлатып китәләр. Менә шулар бигерәк инде ябай халыҡ, беҙҙең халыҡҡа оҡшаттым мин. Башҡортостан исеменән сығыш яһаныҡ. Беҙҙең башҡорт халыҡ ижадының бай халыҡ ижадыбыҙҙы беҙҙең район кимәлендә, республика кимәлендә генә күрһәтергә түгел, халыҡ ара конкурстарға, икенсе халыҡтарға күрһәтеп ҡайтыу ул үҙе бер ғорурлыҡ. Донъя сәхнәләрен арбарлыҡ башҡорт халыҡ йыр сәнғәте, яңғыҙ һәм күмәк башҡарыуҙа ла ҙур баһа ала. Башҡорт йыры тигән оло хазинабыҙ, милли брендыбыҙ бар. Уны үҫтереүселәргә, һаҡлаусыларға дәүләт ярҙамы бик кәрәк.